Pemirsa kewentenan anggota pengusaha penggilingan padi mewah pengusaha beras perpadi Tabanan sampun cumpu ring arga saneka icen perusahaan daerah Dharma Santika PDDS Tabanan antuk solas tali Rp700 a kilogram. Rauh mangkin arga pasaran beras sampun roras tali Rp1 a kilogram. Ketua Perpadi Tabanan Ketut Budiarto Mausang, arga sane sampun kacumpuin inucap, kepanggih risampun ngemargiang rapat intern saking anggota Perpadi Tabanan, sane cumpu yening produksi beras sane kakirim ke PDDS antuk pengarga solas tali Rp700 a kilogram. Wilangan inucap kantun ringsor arga pasaran beras sani sampun incap kantos roras tali Rp1 a kilogram nanging sani kabuatang talar inggih punike perkanti sani kewangun sideng lantur memargi. Karencanayang pacang kemargiang pelingge tanganan MOU sareng PDDS. Bantang nyane skadi sani sampun kemargiang ring warse sadurung nyane. Sani mabinayan wantah ringgalah sani sampun kejantenang pacang kelaksanayang panureksan ring nilai kontrak kerjasama pembelian beras. Warsani mangkin panureksan nilai kontrak kepanggih sangkaning pengarge beras ring pasaran kantun Limbak. Kauningin kantos ring level pinih ageng selami pemargin nyani. Kahanan inucap mabinayan sarang warsa sadurung nyani. Arga beras sane deg-deg ngawinang nilai kontrak sarang PDDS memargi warsa saha nenten wenten panureksan malih antuk arga dase tali Rp700 a kilogram. Direktur Utama PDDS Kompiang Gede Pasek Wedang Wedarang warsane mangkin kaaptiang perkanti pantaraning Perpadi Tabanan antuk arga beras sane pacang kesalurang ke PDDS Tabanan majang ASN mepengarga solas tali Rp700 a kilogram. Mangdane ringgalah pungkuran sane sampun kacumpuin inucap pai ketandane sida pacang ngemargiang palingga tanganan MOU sareng Perpadi Tabanan antuk serapan beras 103 ton esase. Manik bisnis Bali nguningayang.